nizor aiyédde nosololla honókkan kamiyabi hásil gorí nofaré. Tó wojá ki, góthona ki? Eto boro mouka ibáttu faida hásil gorí kiyá nofailló? Ze koum kuffaror dalal boni zagói, ze koum, ze musolman kuffaror dalal boni zagói, hé musolman koum híine moukaré háraiyaré zirú boni zagói. Hénde mor báiyain, Japan ar de Briticor loráir mazé ze moukawa añárar koume fail, ze gonimottuwa, ze woktówa fail, hé wokto híbar mazé muúmika aiyédde nosololla bóliyaré, nizor ekkán wotónor azadilla bóliyaré, nizor kamiyabi izzotolla cúkrantilla bóliyaré honókkan faida hásil gorí kiyá nofaré? Tó nofaré de góthona óilde, kuffaror ze koum dalal boni zagói, dalal koume giróssor kamiyabi hásil gorí nofaré. Tái ehón afsúsor mazé aijjó roógi goi. Eto boro moukattí kamiyabittí kamiyabi kán hásil gorí nofarí buli hoi. Lati adde kilor girós boniyaré, lati adde kilor girós boniyaré duniyaittí hótom ken ói zargoi buli hoi. Aijjó afsúsor mazé roógi goi. Ehón zaiyaré amotto Aung San Kyi, dhahañti Aung San Kyi gón óiya. Dhahañti Aung San Kyi thaimor mazé yó añárar koume aiyédde ekkán muúmor zindigilla bóliyaré, aiyédde nosololla bóliyaré, añárar koume honó hoda mozbut kamiyabi hásil gorí nofaré. Kiyólla? Kuffaror ze manúic, ze musolman, kuffar koumor dalal boni zagói, dalal koume izzotor kamiyabiré hásil gorí nofaré. Kiyólla? Dalal koum loi, girós loi asman zobin bec kom táke. Dalalor izzot loi, girósor izzot loi asman zobin só. Dalal hoóde íba zirú, girós hoóde íba asman. Tohón tolla mor báiyain, ehón uggúa kamiyabi dase rasta Allaye añáráre akéri uggúa kúli diyé. E kamiyabir rasta ibár mazé yó, e kamiyabir wokto, kamiyabir dase thaim ibár mazé yó, añárar koum elóm foijjé de híba dalal, elóm no foré de híba dalal. Mastor zaiyó dalal, moulovi zaiyó dalal. Zar hob te maiti maiti, zar bote te elómdar kólati kólati, zar bote te dase demak ola kólati kólati, akolmon kólati kólati, zar bote te lidar kólati kólati, zar hob te maiti maiti, mouka ibá yó háraiyaré, zirú boniyaré, házoinna de binna lati há mazé nosol fura zaibói goi. Kiyólla? Ó kuffaror nafa ókkolor dalal boni zagói de hítolla. Tóile aiyó bola, ehón Arkanor girós, Arkan Rohingya Salvation Army re, itará báca Mog bagi ókkole bóle maitto zar. Kúcir hotá mor báiyain. Ad-duau silahul mu'minin. Ad-duau silahul mu'minin. Mu'minor hál átiyar ki ze dua, dua. Tóile incállah biiznillah, añára Allar uore tawakkul raikkúm, imanor uore sabit táikkúm, mu'min báiyain, mujahid báiyain, bóinain. Zeddúggun fakka iman wala Arkanor así, mujahid, mu'min bái bóinain, muttaki ókkol. Fulli Allar uore tawakkul rakíyum, iman rakíyum. Dui nombor mazé mor báiyain, fulli himmot rakíyum. Terrorist Mog bagi hoóde hín kessú no, hín báca mari ura félaiyum, hótom gorí di félaiyum. añárar zominottí mari urai félaiyum, hótom gorí di félaiyum, fici félaiyum. Héndilla niyot rakíyum, hímmot rakíyum. Tin nombor mazé añára gairot rakíyum, gairot, gairot. Zattar fundor tole muti furi no tákiyum, zattar munafikin ókkolor, fasek ókkolor, maru ókkolor hotár mazé añára fasi no zaiyum. Duhabas ókkolor, fajer ókkolor hotár mazé añára mogno óiyaré añára asól no háraiyum. Mor báiyain, sabet tákiyum. Otól Allar ordaror uore, Kuranor uore, hádisor uore añára sabet tákiyum. Ki ze? Ek nombor añára imanor uore sabet tákiyum, fakka Allar uore iman rakíyum, Allah hámaha añárare nosorot goríbo, Allah añárare hámaha kamiyab goríbo. Dui nombor mazé hímmot rakíyum mor báiyain. Terrorist Mogbagi báca inore mariyaré Arkanottí hótom gorí félaiyum. Añárar koumor azadi, incállah, incállahul aziz, aníyum añára hámaha. Dinul Islam añára hámaha kamiyab, kaim goijjum goijjum. Añárar wotonor azadi añára loiyum loiyum. Hímmot rakíyum mor báiyain. Tin nombor mazé gairot rakíyum, gairot, gairot. Ó mor báiyain, gairot hoóde yián beci dhoóñr jinis. Zattar fundor tole holla gela di muti furi no tákon. Zattar hotá no dóron, zattar hotá no fúnon. Ibá manúic hondóranor manúic, ibá hondóranor mastor, ibá hondóranor murubbi, ibá hondóranor amir sáb, ibá hondóranor muhaddes sáb. Añára cúru ódde ahéri átai loiyaré, baade ibáye Kuran hádis mutabek hoddúr sole, hoddúr amol goré, ibár bútore hákikot ki asé, ibár bacca hacca, ibár fuain sáindor adob ahlak hondilla, ibár adob ahlak hondilla, ibár lenden hondilla, ibár muamalat hondilla, ibár muacarat hondilla, ibá háram halal hoddúr sine, háram halal mutabek hoddúr sole. Hé mutabek mor báiyain, añára muúmikká zaiyum. Zodi begairot ói zargói de óile, kuttar ahól agi ói dile, kuttar dóilla theng uá gorí, kañi kañi gorí de óile, halas. Zodi bonnuar ahól agi ói de óile kella, cúoror zirú óiyaré koborot zagói foribó. Tohón tola mor báiyain, gairot rakíyum. Ó mare, ibá ettónno muhaddes bule, ibá ettónno headmaster bule, ibá seragi bule. Saiyó, duha basór fundor tole goliyaré, uñte furiyaré, nizor zindigi mañḍal goríba de goríba, nizor nosolor zindigiyó mañḍal ói zaibói. Tohón tola, mor báiyain, síyo matá buzá foribó, hóra mara buzá foribó. Manúicoré Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallame formadde emmotto Riyazul Jannar mazé boiçá mazé ya. Riyazul Janna hoóde yián añárar dháke Mosjide Nobowi Córifor ekkán ahám zaga. Ekkán jonnotor thukura eriya. Tóile uggúa manúic añçi zargói. Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallame fusár gorédde, manúic ibá tuáñrar nozdikor mazé, tuáñrar nozoror mazé manúic hondilla ya? Hé, zottóma hoiyé, sahaba keram radwanallahu taala anhum ajmain ókkole formadde, ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, manúic ibá motobor manúic, bála manúic, ibá honó mamalar mazé gobá dile, ibáre gobáre lowa zaibó. Ibáye honó maincór zerfua saile, zerfua diya zaibó. Ibá uggúa ailla biccaci manúic, gom manúic. Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallam cuppir sáte nizam gorí sahaba keram ókkolor hotá fúniyaré. Abar hotún baade areggúa manúic zargói. Fáça suça, hoóre soóre, miskin mikká, gorib mikká manúic zargói. Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallame fusár gorédde, "Ai, añár sahaba ókkol, onorár nozoror mazé manúic ibá hondilla ya?" Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, e manúic ibá niroc manúic, Ibáye honó mojlisor mazé honó hotá hoilé ibár hotáre luwa no zaibó. Ibáye honó maincór zerfua sailé ibáre honó maincór zerfua diya no zaibó. Saiyó ya. Hoódde ibá niroc manúic. Tóile Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame fusár goijjé de, "Ai sahaba ókkol, agottí uggúa giyé de tuáñra bála hoilá de, híba loi, manúic ibá loi, tuáñra honókiye lenden goijjó de asó né? Honókiye musáfirit giyó de asó né? Honókiye muamalat goijjó de asó né? Honókiye acá zaba háfiya goijjó de asó né?" Hoódde nái. Tó no tónor fore tuáñra lebel saiyaré, tuáñra bála de bura fáisala kiyólla dila? Ibá e dóronor manúic, ibá e dóronor manúic. Hín fáisala kiyólla dila? Kiyólla? Foóilar uggúa manúic sáf sutura. Hoóre, suore, fooriye, dariye, Punjabi kurutaye, manúic ibá sáf sutura tuangor manúic. Fisór uggúa hoóre, suore, fáça suça manúic. Te ehón sáhaba ókkole gaib de no zane, Allaye baade ar gaib honókiye no zane. Tó Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó añár sáhaba ókkol, tinnán mamala no goríte tuáñra honó maincóre gom ar de hóraf fáisala no diyó." Tinnán mamala ki? Hoódde thiañ foicá loi lenden goró manúic ibá loi. Eé? Manúic ibá loi thiañ foicá loi lenden goró. Dusára, manúic ibár fúañti tuñí sóforot zo. Dusára nombor ma ki? Manúic ibár fúañti sóforot zo. Tesára nombor mazé ki? Manúic ibár góror mazé hána hoó. Ibár manúic ibár góror mazé tuñí hána hoó, híbare tuáñr góror mazé hána háito ano. Tinnán mamala. Manúic uggúar fúañti tuñí musáfiri no zaite, ibá manúic hon dóronor manúic, tuñí buzí no faribá. Tó manúic ibá loi thiañ foicá diyaré, lenden goríyaré, tuñí no buzíte, manúic ibáre insán biliyaré buzí no faribá. Tesára nombor mazé, manúic ibá loi tuñí háfiya no goitté. Háfiya mani, tuñí híbare ruúse biraniye furuwaiye góror mazé nizaiyaré gul górot nizai hábaiyó. Tuáñre híbaye háñcor mazé nizaiyaré cúana masór faní di honó hábar nesó. Ibattí tuáñr kimot asé né nái tuñí buzí faribá. Híba hoddúror insán, tuñí toi buzí faribá de. Tóile bóle yó mor báiyain, jozba táka foribó. Ek nombor mazé iman, dui nombor mazé himmot, tin nombor mazé gairot, sair nombor mazé jozba táka foribó. Jozba mani ki hoóbar né? Fissá no aiyón, fissá no aiyón. Moómikká zaat tákon. Mokedíke jala. Mok Borma terrorist báca Mok. Terrorist in zendilla moóccá zal. Moóccá zal hoóde híin beçiyaindótti fúroin loi báñgiyaré hótom gorí dite keén? Kiccú no. Yá yó mor muhtaram báiyain, e Mok bagi, Mok terrorist inoré mari hótom gorá, iín kessú no mor báiyain. Jozba rakíba. Moómikká dóñk rakíba. Fissá no óiba. Tóile terrorist Mok bagi iín ekzon fíri aito no diba, incállah, biiznillah. Ekzon, ekzon fíri aito no diba. E Mok bagi iínor añárar amire muhtaram hafizahullah hoóil cúrur mazé e Mok terrorist iínor koborostán Arkan yián. Arkan yián Mok terroristor koborostán, koborostán. Incállah, biiznillah. Allah tabarak wa taala añáráre hámaha nusrot goríbo. Allar wada. Allah tabarak wa taala formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Hén hoódde. Añár dinor modotolla ze zagattú tuáñra lamo, zaga híyanor mazé tuáñrar kodomoré zomai diyum, hén hoódde. Eçé Mog bagi ki ar moto? Terrorist Mog bagi ki kuffar ki ar moto? Incáallah, biiznillah, Allar modot ehóno asé, ageyó asé, sármettínó asé. Sármettín óibo incáallah. Tóile mor báiyain, añára Allar uore pakka iman rakíyum, tawakkul rakíyum, himmot rakíyum, gairot rakíyum, jozba rakíyum. Yá baade abi zabi honó mastoror, honó mouloir, honó murubbir, honó duhabas, honó fajeror duhar mazé añára no foriyum. Kiyólla beca beci añárar koume mouka hárai dedde nizor hom maranor zoriya. Ejtemai hamoré eri fele, ziyán main target asé híyanoré eri felaiyóre, nizor hom mare, nizor monca fura gore, nizor fet bóra. Hétolla nizor fet bóra óiya de hétolla añára ejtemai ham añárattú hótom ói zagói, ejtemai cógolor mazé añára sabet táki no fari. Kiyólla nizor fet bóra óiya de hétolla, nizor monca fura goríya de hétolla, nizor hom mari soloiya de hétolla. Tá zar zar bote tete añára demak ola kuwalai de hétolla. Zar zar bote tete lidar kuwalai de hétolla. Zar zar bote tete elómdar kuwalai de hétolla. Tohón tolla bilare gair koume ducmon ókkole mouka hásil gorí fele, ducmon ókkole añáráre gulam banaiyóre ki gorí fele? Ziru banai fele. Tohón tolla bilare mor muhtaram báiyain, ek nombor iman, dui nombor mazé gairot, himmot, jozba. Yá baade abi zabi fajer maincór hotáre biccác no gorón. Abi zabi fajer maincór hotáre biccác no gorón. Musafiri no zaite, lenden no goitte, hafiya no goitte, maincóre gom adde hóraf faisala no don. Mor báiyain,